Уе зӕр хорз! Эфиры стӕм йӕ рӕстӕгыл ӕмӕ уын нӕ зӕрды ис ахсджиагдӕр цауты тыххӕй радзурын. Ацы сахатмӕ нӕ фадат куыд амона, афтӕ бацархайдзыстӕм ӕмӕ уӕ хонӕм экрантӕм. Рӕстӕгӕн та бауромӕн нӕй, иу бон иннӕйы уайтагъд аййафы ӕмӕ нӕм ныртӕккӕ диссаг цы нал кӕсы, уымӕ кӕддӕр адӕм уынӕг цыдысты. Зӕгъӕм, мӕнӕ ацы дзаумамӕ, мобилон телефонмӕ. Абон ӕртыккӕгӕм апрелы у йӕ гуырӕнбон. 1970 ӕртыккӕгӕм азы дзы фыццаг хатт аныхӕстӕ кодта инженер Мартин Купер. Уый ма бадзырдта, кӕм куыста, уыцы компанийы конкурентмӕ ӕмӕ сын ӕй сӕ цӕстмӕ бадардта, мобилон телефонӕй кӕй дзуры семӕ, уый. Иу цалдӕр ныхасы Куперы телефоны тыххӕй. Йӕ уӕз хӕццӕ кодта 900 грамммӕ, йӕ дӕргъ та 22 сантиметрмӕ. Йӕ аккумулятор уыд ӕрмӕст сахаты рдӕджы фаг, дӕс сахаты та йӕ дарын хъуыд электрон тыхы хызӕджы. цӕмӕй ногӕй скуса. Ныртӕккӕ уыдӕттӕ уырнгӕ дӕр никӕйуал бакӕндзысты, уымӕн ӕмӕ телефон адӕймагӕн сси йӕ царды цӕджындзтӕй иу. Цас кадджын у нӕ цӕсты, уымӕн нӕм хъуамӕ уыдаид чысыл ӕрфарст, фӕлӕ ныртӕккӕ цӕттӕ нӕма у, нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм ӕмӕ уын ӕй фӕстӕдӕр нӕ бон равдисын бауыдзӕн. Ныр та цӕттӕ чи у, уыцы ӕрмӕджытӕм рахизӕм, сӕ рӕстӕг ӕрцыд ӕмӕ райдыдтам. Диссаджы медицинон хабӕрттӕ. Испайнаг клиникӕ Баль Деброны иу адӕймаджы цӕсгом систой ӕмӕ йӕ иннӕ адӕймагыл баныхӕстой. Уыимӕ, кӕмӕй йӕ систой, уыцы пациентӕн йӕхи фӕндон уыд ахӕм. Не сдзӕбӕх уыдзӕн йӕ низӕй, зӕгъгӕ, уый куы бамбӕрста, уӕд спайда кодта барвӕндонӕй йӕ цардӕй ацӕуыны гӕнӕнӕй – эвтаназийӕ. Испанийы ахӕм фадат ис. Йӕ буары хӕйттӕ та бафӕдзӕхста ӕндӕр адӕмы ӕнӕниздзинадыл сахадынӕн. Афтӕ рауад йӕ цӕсгомы хабар. Кӕмӕн ӕй балӕвар кодта, кӕд афтӕ зӕгъӕн ис, уӕд уымӕн йӕхи цӕсгом баци некрозы амӕттаг инфекцийы аххосӕй. Дохтыртӕ йын операци куы скодтой, уӕд ма рынчындоны бафӕстиат иу мӕй, уыйас рӕстӕгӕй бахъуыд, цӕмӕй фӕуа йӕ реабилитаци, цӕмӕй фӕстӕмӕ скусой йӕ ног цӕсгомы хӕйттӕ. Цас ӕнтыстджынӕй йын бантыст, уый уӕхӕдӕг уынут ацы кадртӕй. Кӕд искӕмӕ афтӕ фӕкаст ӕмӕ бынтон рӕстмӕ нӕма цӕуынц йӕ хъуыддӕгтӕ, уӕд ӕй зонут, раздӕр нӕ дзурын йӕ бон уыд, нӕ хӕрын, нӕ хуызӕн улӕфын. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ сылгоймагӕн операци кодтой 100 дохтыры бӕрцӕй микрохирургион мадзӕлтты фӕрцы. Куыд загътой, афтӕмӕй сылгоймаджы амонд фӕци, искӕй буары хайыл ӕнӕуадиссаг зынтӕй кӕй байгас, уымӕй. Ӕмткӕй райсгӕйӕ та ахӕм операцитӕ дунейы кӕнынц ӕрмӕстдӕр цалдӕр медицинон центры. Буары хӕйтты трансплантацийы операцитӕ кӕнын райдыдтой нӕ республикӕйы дӕр, кӕд нырма ногдзинадыл нымад сты, уӕддӕр. Стӕй сӕм ӕхсӕнады бӕлвырд цӕстӕнгас нӕма ис. Мах бафӕндыд адӕмы хъуыды базонын уый фӕдыл. О, фарн бирӕ, фӕлӕ царды алцыдӕр вӕййы. Ӕнӕнизӕй, фӕлӕ афонӕй раздӕр йӕ адзал кӕмӕн ӕрцыд, уыдоны буары хӕйттӕ гӕнӕн ис ӕмӕ уӕззау рынчыны аирвӕзын кӕной. Ӕрмӕст дзы юридикон фӕзилӕнтӕ дзӕвгар ис. Фӕлӕ адӕммӕ раздӕхӕм. Бирӕтӕ сӕхӕдӕг бафӕдзӕхсынц сӕ органтӕ дохтыртӕн, сӕ хӕстӕджытӕн, цӕмӕй дзы искӕй аирвӕзын кӕной. Фӕлӕ цымӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕ та цы цӕстӕй кӕсынц, уымӕ? Цас ӕмбӕлгӕ у уыцы хъуыддаг этикон домӕнтӕм гӕсгӕ? Уымӕй бафарстам адӕмы. Сӕ дзуӕппытӕм гӕсгӕ хатдзӕг скодтам ӕхсӕнады зондахасты тыххӕй. Сымах дӕр сӕм байхъусут. Алкӕмӕн дӕр йӕхӕдӕг куыд сплан кӕна, афтӕ. Йӕ зӕрдӕйы куыд у, ӕндӕр куыд Мах динмӕ гӕсгӕ уый раст нӕ вӕййы. Ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ никуы уыди ахӕм. Нӕ, нӕ хъӕуы дӕттын. Нӕ, Дӕхи бинонтӕн еще другое дело. А если зонгӕтӕн. Ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ рӕсугъд нӕу. Ӕрмӕстдӕр ирон ӕгъдаумӕ ӕви Вообще, цӕмӕй дарддӕр фӕлтӕр сыгъдӕгӕй рӕзой, гуырой, уый тыххӕй чъизи кӕнӕн нӕй. Ну, нӕ зон, ӕвӕццӕгӕн алкӕмӕн дӕр йӕхи бар, йӕхимӕ гӕсгӕ. Уый хорз стырзӕрдӕ адӕймаг у, ахӕм чи радта, уый. Ма искӕд фехъуыстай ахӕм цауты тыххӕй? Фехъуыстон. Нӕ алкӕмӕн дӕр адӕймагӕн хъуамӕ уой йӕхи. Йӕ буаргъӕд дӕр, йӕ бинонтӕ дӕр, йӕ хиуӕттӕ иууылдӕр хъуамӕ уой йӕхи. Ӕндӕр искӕмӕн дӕттӕн нӕй. Кинонывтӕ-иу федтон ахӕм содержание вот фильма. И это во благо, если что-то во благо, то да, в таком случае, а так нет. Уӕвгӕ та фыццаг хатт иу адӕймаджы уырг иннӕйы хай дохтырты ххуысӕй баци 1933 азы ӕртыккӕгӕм апрелы. Афтӕмӕй ацы операцийыл абон сыххӕст 93 азы. Хирург Юрий Вороной йӕ скодта Херсоны горӕты рынчындоны. Уӕззау рынчын дыууын ӕхсӕзаздзыд чызгӕн йӕ уырг баивта ӕхсайаздзыд нӕлгоймаджы уыргӕй. Операцийы дохтыртӕм куыд фӕкаст, афтӕмӕй фыццаг фӕрӕстмӕ чызджы ногуырджы туг цӕуын райдыдта, фӕлӕ сылгоймаджы низы хатт ӕгӕр уӕззау уыд. Дыууӕ суткӕйы фӕстӕ рынчын амард. Ӕмӕ кӕд йӕ хатдзӕг операцийӕн зӕрдӕйы фӕндиаг нӕ рауад, уӕддӕр уӕды рӕстӕджы уый стыр къахдзӕф сси дыууынӕм ӕнусы медицинӕйы. Дохтыртӕ бамбӕрстой, суанг ӕнӕхъӕн органтӕ дӕр ногӕй ӕндӕр адӕймаджы буармӕ бафтауӕн кӕй ис, уый. Разӕнгардӕй бавнӕлдтой ахӕм операцитӕм, фӕлӕ фылдӕр хатт уӕддӕр нӕ рӕстмӕ кодтой. Куыд сбӕрӕг, афтӕмӕй иммунитеты тыххӕй. Дохтыртӕ фаг зонгӕ нӕма уыдысты йӕ куысты фӕткимӕ ӕмӕ-иу сӕ рынчынтӕ цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ амардысты. Куыд фӕстӕмӕ сын иммунологийы сусӕгдзинӕдтӕ раргом кӕнын ӕнтысын райдыдта, ӕмӕ ныр ахӕм операцитӕ дунейы диссаг никӕмӕуал кӕсынц. Ӕндӕр хабӕртты тыххӕй ныр та. Дохтырты ххуысӕй рахизӕм зӕрдӕйӕ ӕххуысмӕ. Хӕрзаудӕн фонд «Быть добру» гуманитарон ӕгъдауӕй фӕкӕсдзӕн Дагестаны донивылдтытӕй хъыгдард чи баййӕфта, уыцы адӕммӕ. Ахӕм нысанимӕ Дзӕуджыхъӕуы райдыдтой хойраг, уӕлӕдарӕс, хӕдзары дзаумӕттӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр цыдӕртӕ ӕмбырд кӕнын. Нӕ ферох кодтой сывӕллӕтты дӕр, суанг ма уыдонӕн дӕр арвитдзысты хъазӕнтӕ ӕмӕ сӕ скъолайы ӕхсызгонӕй чи хъӕудзӕн, ахӕм ӕрмӕджытӕ. Гуманитарон уӕзӕгтӕ Махачкаламӕ бахӕццӕ уыдзысты ацы хуыцаубоны. Бӕлвырддӕр нӕ акцийы, бӕлвырддӕр та акцийы тыххӕй аныхас кӕнын мах фӕнды хъӕппӕрис йӕхимӕ чи райста, уыдонимӕ. Зындзинады тыххӕй чи фехъусы ӕмӕ ӕххуысмӕ чи атындзы, ахӕм адӕймаг у нӕ изӕры уазӕг. Хӕрзаудӕн фонд «Быть добру»-йы бархион Снежана Шахвердян. Снежана гас нӕм цу. Фӕлӕ цалынмӕ нӕ ныхас нӕ райдыдта, уӕдмӕ ма иу хатт ӕрхъуыды кӕнӕм Дагестаны ӕрдзон бӕллӕх. Зындгонд куыд у, афтӕмӕй дзы цалдӕр бон размӕ фӕуарыд тыхджын къӕвдатӕ, цӕугӕдӕттӕ сӕ былтӕй акалдысты, хӕххон районты та ӕрцыдысты лӕбырдтытӕ. Ӕмӕ ныртӕккӕ цы кадртӕ равдисдзыстӕм, уыдонмӕ кӕсгӕйӕ зӕрдӕ бамӕгуыр вӕййы. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, нӕ ныхас дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм уӕдӕ. Снежана, иу хатт ма дӕ изӕр хорз. Ӕмӕ мӕнӕ цы ранымадтон, уыдонӕй уӕлдай ма уе ххуыс цӕй мидӕг уыдзӕни, цӕй ма цӕудзыстут Дагестанмӕ? Мах куыддӕриддӕр базыдтам, мӕнӕ ахӕм хабар ӕрцыд, уӕд ныффыстам нӕ соцсетьты алкӕмдӕр, хъуамӕ мах дӕр сӕ разы слӕууӕм ӕмӕ сын феххуыс кӕнӕм. Мӕ адӕм райдыдтой дзурын, куыд сын феххуыс кӕнӕм, цы сын скӕнӕм. Мах мы организовали пункт сбора. Ӕмӕ адӕм райдыдтой хӕссын алцыдӕр дзаумӕттӕ, хӕринӕгтӕ, хостӕ, скъоладзау принадлежностьтӕ. Алцыдӕр цыдӕриддӕр сӕ хъӕуы, уыдӕттӕ. Бынтон фылдӕр сын ныр хъӕуы дон. Мӕ мах рымбырд кодтам тынг бирӕ дон. Мӕ уже ацы къуырийы ацы къуыри хуыцаубоны о мах фӕцӕуӕм уырдӕм гуманитарон ӕххуысимӕ. Снежана, куыдӕй сбӕрӕг кодтат, уӕвгӕ цы сӕ хъӕуы адӕмы, уый? Семӕ ныхас кодтат ӕви уӕм сӕхӕдӕг фӕдзырдтой, куыд рабӕрӕг и, дон сӕ хъӕуы кӕнӕ сӕ цавӕрдӕр ӕндӕр дзаумӕттӕ хъӕуы, уый куыд рабӕрӕг и? Уыдон бадзырдтой горӕтмӕ, мӕн цы сӕ хъӕуы, уый ӕххуыс, афтӕ загътой, мӕнӕн ӕххуыс хъӕуы, мӕ сын уже вот ӕмбырд кӕнын райдыдтам. Уӕхи хардзӕй, уӕхи тыхтӕй? Адӕмӕй. Горӕты адӕм хӕс кӕнынц скъоладзаутӕ, садики, коммерческие организации. Адӕм иууылдӕр ӕххуыс кӕнынц. Снежана, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй ацӕудзыстут, адӕм, адӕм дӕр ацӕудзысты нӕ республикӕйы. Хуыцаубоны ацӕудзысты волонтертӕ ӕмӕ гуманитарон ӕххуыс. Ага, аласдзысты. Ӕмӕ цалӕй ацӕудзысты, стӕй сӕ куысты сӕйрагдӕр нысан цы уыдзӕн, уым сӕ цы сӕ кусын хъӕуы? Мах фӕнды, мах аласдзыстӕм гуманитарон ӕххуыс, ноджыдӕр нӕ фӕнды базонын, цы ххуыс сӕ хъӕуы. Мӕ нӕ бон цы у, уымӕй сӕм фӕкӕсдзыстӕм. Уым бынаты бӕрӕг нӕма у, нӕ цы кусын уӕм Нырма йӕ нӕма зонӕм афтӕ. Бамбӕрстон дӕ. Снежана, ма куыд равзӕрстат, уӕвгӕ та чи ацӕудзӕн, чи кӕндзӕн уыцы ххуыс, ӕви уе ппӕты дӕр бафӕндыди? Уе ппӕты дӕр сразу дӕр бафӕндыди, афтӕ ничи загъта, ӕз нӕ цӕуын, ӕз тӕрсгӕ кӕнын. Иууылдӕр сразу дӕр загътой, мах цӕуӕм. Мӕ иууылдӕр ахӕм рӕтты иу куыстой ныронг ӕви ис ахӕмтӕ, ӕмӕ, зӕгъӕм, фыццаг хатт чи ацӕудзӕн ахӕм Ис ранмӕ? фыццаг хатт дӕр чи ацӕудзӕн, чи уыди, хӕсты дӕр уыди, алкӕм дӕр афтӕ мӕнӕ. Мӕ фыццаг хатт чи ацӕудзӕн, уыдон цавӕр зӕрдӕйы ахастимӕ цӕуынц? Ӕмбарынц ӕй уӕвгӕ уым сӕ кусын бахъӕудзӕн, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Афтӕ у? Ага. Цас рӕстӕг уыдзыстут Дагестаны, цӕмӕй аразгӕ у уый? Уый нырма нӕма зонӕм, куы рбацӕуӕм, мӕ нын куы зӕгъой, мӕнӕ ахӕм куыст хъӕуы кӕнын, уӕд уже уым лӕудзыстӕм, цас хъӕуа, уыйбӕрц. Куыд фехъусын кодтат, зӕгъӕм, адӕмӕн ӕххуыс ӕмбырд кӕнут уый тыххӕй, ӕмӕ уым фыццаг чи рбатындзыдта, чи уыдысты, уыдон? Мах ныффыстам нӕ социалон связь пабликты афтӕ у. Мӕ адӕм сразу дӕр хӕссын райдыдтой. Уыдон уыдысты просто адӕм дӕр, коммерческие организацитӕ дӕр, скъоладзаутӕ, садиктӕ, алчи дӕр сразу дӕр. Уый ӕрмӕст Дзӕуджыхъӕуы цӕрджыты ӕви ма ӕндӕр? Хъӕутӕй дӕр-иу ӕрбаластой. Ага. Кӕс-ма. Куыд дӕм кӕсы, Снежана, азӕй-азмӕ, куыд ӕй зӕгъон, ахӕм цард зындӕрӕй-зындӕр кӕны, нӕ, уый не ппӕт дӕр ӕмбарӕм, ӕмӕ ма искӕмӕн баххуыс кӕнын, уый йӕхӕдӕг та уӕлдай уаргъ у. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, афӕдзӕй-афӕдзмӕ адӕм фидардӕр зӕрдӕйы кӕсынц уымӕ ӕви уӕддӕр цӕуынц ӕххуыс кӕнынмӕ, уӕддӕр сӕ ницы уромы? Ӕвӕццӕгӕн сӕ ницы уромы. Уый тыххӕй ма цы нӕ фехъусын кӕнӕм, сывӕллон, рынчын, искӕй дзаума хъӕуы, искӕй исты хъӕуы, адӕм сразу дӕр ӕрбалӕууынц нӕ разы. Уӕ уӕнгтӕ кӕцы кары фӕсивӕд сты фылдӕр? Чи ацӕудзӕн уырдӕм ӕххуыс кӕнынмӕ, уыдоныл цалгай азтӕ цӕуы? Ну, 30, 35 Ӕрыгӕттӕ, нӕ? Мӕнӕ фыццаг хатт чи ацӕудзӕн, уыдон та чи сты, уыдон ӕм куыд Чызджытӕ дӕр, лӕппутӕ дӕр, студенттӕ афтӕ. Ага. Уый сӕхи бафӕндыди, ӕви, ӕви та, ӕви та сымах, кӕд зӕгъын, афтӕ уыди, мӕ мӕнӕ сымах цыдӕр курдиат арвыстат, кӕмдӕр ныффыстат, ӕмӕ сӕхӕдӕг фӕзындысты, зӕгъгӕ, уыцы едмӕ, хосмӕ. Снежана, уый ныртӕккӕ аластат гуманитарон ӕвзӕгтӕ, уый бамбӕрстам, фӕлӕ, зӕгъӕм, кӕйдӕр йӕхи бафӕндыди ацӕуынмӕ баххуыс кӕнын ӕнӕ сымахмӕ ӕрбацӕугӕйӕ. Ахӕм фадат ис адӕмӕн ӕви? Ӕгайт ис. Уый уже хъуамӕ бадзурой нӕ фонды хицаумӕ, уый бацамондзӕн, куыд кӕнгӕ у, цы кӕнгӕ у. Ага. Зӕгъӕм, гӕнӕн ис ӕмӕ ма кӕйдӕрты бафӕнда сымахӕн сымахмӕ фӕкӕсын, цӕмӕй сымах та аласат уыцы уӕзӕгтӕ Дагестанмӕ. Кӕдӕм сӕ хъӕуы цӕуын ӕмӕ Фыццаг гуманитарон ӕххуыс кӕнӕм ӕмбырд на Шмулевича 8Б, центр «Мой бизнес», нулевой этаж. Алы бон дӕр дӕсӕй сахатмӕ, ӕхсӕз сахатмӕ вӕййӕм уым. Ӕмӕ уырдӕм сӕ бон хӕссын у, нӕ? Снежана, ахӕм иучысыл, куыд фӕзӕгъынц, философон фарст, нӕ? Куыд бӕрӕг дары, мӕнӕ, зӕгъӕм, дӕхӕдӕг куыд аивтай, ӕххуыс кӕнынмӕ кӕй атындзыс ӕмӕ кӕй ацӕуыс ӕнӕзивӕгӕй, уый дын дӕхи куыд аивта? Фӕдурзӕрдӕ дӕ, фӕлмӕндзинад къаддӕр ӕмбарын райдыдтай, тӕригъӕд кӕнын дӕр ӕмбарынӕй тӕригъӕд кӕнын дӕ хъӕуы, фӕлӕ кӕд мыййаг фидар уӕвын фӕхъӕуы, куыд дӕ аивта уыцы хабар дӕхи? Мах афтӕ нӕ фӕхъуыды кӕнын, мӕнӕ уый кӕйдӕр адӕймаг тыхст куы вӕййы, уӕд махӕн афтӕ нӕу, мӕнӕ ды дӕ тыхст ӕви ӕз дӕн. Тыхст у, значит, ӕххуыс хъӕуы мӕ фӕцӕуӕм. Ага, мӕ фӕцӕут. Диссаг стут. Аргъ кӕнын дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕр цӕмӕндӕрты райдайы адӕймаг, нӕ? Афтӕ дӕм нӕ кӕсы? Цардӕн, ӕнӕниздзинадӕн? Мах бирӕ фенӕм, бирӕ цыдӕртӕ, мӕгуырты дӕр, рынчынты дӕр, мӕ уже гыццыл ӕндӕр зӕрдӕйӕ фӕкӕсӕм, ӕндӕр цӕстӕй. Ӕндӕр зӕрдӕ цы хоныс, ӕндӕр цӕстӕй цы хоныс? Куыдӕй? Хъӕддыхдӕр уыдзыстӕм. Фӕхъӕддыхдӕр стут. Мӕ ахӕм диссӕгтӕ чи фӕуын, уый фӕлмӕн зӕрдӕ дӕр хъуамӕ куы уа, нӕ? Ӕви уымӕн уӕвӕн нӕй? Ӕцӕгӕн ӕгӕр фӕлмӕн куы уӕм, уӕд уже нӕ бон бирӕ нӕ уыдзӕн. Бамбӕрстон дӕн. Снежана, стыр бузныг дын, кӕй ӕрбацыдтӕ, кӕй нын радзырдтай уӕ хабӕртты тыххӕй. Нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ мӕнӕ ныртӕккӕ цы хъӕппӕрис ӕвдисут, ахӕмтӕ уӕ ӕвдисын хӕстӕгдӕр фидӕны нал бахъӕудзӕн, фӕлтау чысыл сабырдӕр хъуыддӕгты куыд архайат, уый уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Дӕуӕн стыр бузныг, абон а-изӕр нӕ уазӕг кӕй уыдтӕ, уый тыххӕй. Бузныг. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, макуы бахъӕуӕд зындзинӕдтӕ бавзарын, фӕлӕ уын ӕнӕбавзаргӕ нӕй рекламӕйы рӕстӕг ӕмӕ йӕм бакӕсут, фӕстӕмӕ куы раздӕхӕм, уӕд та нӕ ныхасы сӕр уыдзысты, фӕсивӕдӕн сӕдӕгай мин сомтӕ бакусӕн куыдӕй ис, уыцы дзуринӕгтӕ. Ӕнхъӕлмӕ уӕм кӕсӕм. Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ равдыст. Паддзахадон Думӕйы депутат Виталий Милонов цӕхгӕр фӕци ӕхсӕз кусгӕ боны Уӕрӕсейы снысан кӕныны ныхмӕ. Ахӕм фӕнд ӕрӕджы уыд зындгонд амалхъом адӕймаг Олег Дерипаскамӕ. Куыд загъта, афтӕмӕй уый пайда уаид нӕ бӕстӕйы экономикӕйӕн. Милонов хъусӕй нӕ фӕлӕууыд. Депутаты ныхӕстӕм гӕсгӕ экономикӕ нӕ, фӕлӕ ма адӕмы ноджы тынгдӕр смӕстджын кӕндзӕн уыцы хъӕппӕрис. Дерипаскайы хъуыды та рахуыдта ӕнахуырмӕ йӕ абарста цитатӕ ӕстдӕсӕм ӕнусы плантациимӕ цитатӕйы кӕрон. Милонов фӕсидт ныр уавӕр хуыздӕр кӕнынмӕ хидкалӕн фабрикӕтӕ аразыны бӕсты. Хӕдӕгай уый дӕр цитатӕ уыд. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ӕхсӕз кусгӕ боны тыххӕй сдзырдта Думӕйы ӕндӕр депутат Ярослав Нилов. Куыд загъта, афтӕмӕй ууыл ныхас уӕвгӕ дӕр нӕ цӕуы. Йемӕ разы у депутат Алексей Нечаев дӕр. Цӕй депутаттӕн се мбисонд сӕхи уӕд, фӕлӕ фӕллой кӕныны темӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм. Нӕ республикӕйы 500 студентӕй фылдӕр сӕхи цӕттӕ кӕнынц кусӕг къордты уӕнгсуӕвынмӕ. Ӕмӕ кӕдӕм сӕ ных сарӕзтой, уый куы зониккат. Растдӕриддӕр Томскы областы атомон станц аразынмӕ. Зӕгъӕм, кусдзысты ма Норильск ӕмӕ Ямалы, стӕй сывӕллӕтты центртӕ Орленок ӕмӕ Сменӕйы. Студентты хсӕн разынд ахӕмтӕ дӕр, ӕмӕ дард цӕуын кӕй нӕ бахъӕудзӕн. Куысты бынӕттӕ сын бацагуырдтой ӕфсӕнвӕндаджы, фӕсивӕдон центрты, санаториты ӕмӕ арӕзтӕдты. Хъӕппӕрис чи расидт, уыдоны хъуыдымӕ гӕсгӕ уый зынгӕ хуыздӕр кӕндзӕн ног фӕлтӕры фӕллойадон арӕхстдзинӕдтӕ. Уӕвгӕ ма сын сӕхимӕ байхъусӕм. Нӕ уазджытӕ сты Уӕрӕсейы студентон кусӕг къордты регионалон хайады разамонӕг Гӕбӕраты Олег, стӕй Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты дыккӕгӕм курсы студенттӕ Хетӕгкаты Олег ӕмӕ Дайсиаты Марат. Гас нӕм цӕут. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, Олег, райдайдзыстӕм, хистӕр Олегӕй зӕгъын, райдайдзыстӕм дӕуӕй. Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, уӕвгӕ цӕмӕй аразгӕ у, цалӕй ӕмӕ кӕдӕм ацӕудзысты студенттӕ, уый? Уый у фыццаджыдӕр куыст кӕмӕй ус адӕмӕй аразгӕ. Уыдон ӕм рарвитынц сӕ хъуыдытӕ, где-то декабры мӕйы. Мӕ сын хъуамӕ дзуапп раттӕм, салдимӕ кӕдӕм нӕ бон у арвитын. Уый фӕстӕ сын ахуыр дӕттӕм, тымбыл сӕ кӕнӕм, сӕ ӕнӕниздзинад сын уынынц дохтыртӕ. Мӕ сӕ уый рвитӕм дӕр мӕн дӕр раттӕм. Ӕмӕ Уырысы мӕ Ирыстоны куыст бирӕ и, фӕлӕ нӕм нӕма фаг адӕм нӕй. Кӕй мызд Адӕм? Нӕй. Кӕй мызд кӕмӕдӕр гыццыл мызд кӕсы, кӕмӕдӕр уавӕртӕ кӕсынц зын. Ӕмӕ стымбыл кодтам бирӕ адӕм, фӕлӕ нӕ бондимӕ ноджы дыууӕ хатты фылдӕр арвыстаиккам Уӕрӕсе дӕр ӕндӕр рӕттӕм. Ис нӕм хъӕуы отрядтӕ, медицинон отрядтӕ, бирӕ. Даже нӕм Камчатка дӕр и заявка кӕсаг сыгъдӕг кӕнынмӕ. Олег, мӕнӕ ныртӕккӕ цы ранымадтон, цы куыстуӕттӕ ранымадтон, уым истӕмӕй фӕрӕдыдтӕн, мыййаг? Не, уыдон дӕр раст загътай. Уыдон иууылдӕр бӕрӕг сты. Бӕрӕг сты иууылдӕр. Сты тынг хорз куыстытӕ, сты иуӕй-иутӕ сты националон проекттӕ. Мӕнӕ атомон станци кӕй аразынц, уый национальный федеральный проект. Олег, ацы темӕйыл куы фӕдзурӕм, уӕд ӕппынӕдзух цӕмӕдӕр гӕсгӕ хӕххон металлургон институты минӕвӕрттӕ ӕрбацӕуынц. Афтӕ разӕнгард цӕмӕ сты дӕумӕ гӕсгӕ? Ну, махӕн нӕ фӕсивӕд иуылдӕр хорз сты. Мӕнӕн уӕлдай нӕу медицинон институт, уым дӕр сызмӕлдысты ерын гыццыл, уыдон дӕр хъуамӕ арвитӕм дохтыртӕй Уӕрӕсемӕ практикӕйы, Крыммӕ. О, абон нӕм ӕрцыди гӕххӕтт, мӕ ныхас кӕнджыстӕм хицауадимӕ. Университет дӕр ӕрвиты вожатитӕй, фыццаг хатт уыдон дӕр Черный морейы былмӕ. Аграрон университет дӕр фӕнды, цӕмӕй Северскы атомный станци кӕнчум хайад райсой. Фӕлӕ ГМИ та раздӕр Ирынмӕ Уартӕ куы райдыдтой ашхабӕртты уыдерынмӕ, йӕ тӕккӕ астӕу ис ашхабӕртты мидӕг, стӕй техникон специальносттӕ нӕм и махмӕ. Ӕмӕ уыдон Хуыздӕр арӕхсынч, хуыздӕр арӕхсынч ус хабӕртты мидӕг. Ӕмӕ йыл кусӕм, ӕмӕ сӕгӕйдӕр ГМИ разӕй у, тынг разӕй, ӕрмӕст республикӕйы нӕ, фӕлӕ окруджы дӕр уыйбӕрц студенттӕ, уыйбӕрц стройотрядовецтӕ иннӕ институтты Цӕгат Кавказы нӕй. Олег, сӕрӕн зӕгъгӕ рахуыдтай фӕсивӕды ӕмӕ ма сын сӕхи дӕр афӕрсӕм, цымӕ цас раст сты дӕ хъуыдытӕ. Зӕгъут-ма, Марат, Олег, сымах куыд сфӕнд кодтат уӕхицӕн, цӕмӕй ахӕм фӕндагыл ӕрлӕууат ӕмӕ кӕдӕмдӕр дард ранмӕ кусынмӕ ацӕуат? Чи уӕ райдайдзӕн, Марат? Фыццаджыдӕр уал хъуыды кодтон, мӕнӕ цӕгдӕрӕй зӕгъон, ӕхцайы тыххӕй. Мӕнмӕ Мӕнӕ ныртӕккӕйы фӕсивӕд куыд фӕхъуыды кӕнынц, афтӕ, нӕ? Нӕ йӕ ӕмбӕхсын мӕ зӕгъын куыд у афтӕ, фӕлӕ ӕмбарын ӕй кӕмдӕр где-то опаснее эта работа. Тӕссагдӕр. О, тӕссагдӕр у мӕ, фӕлӕ уӕддӕр афтӕ куы банымайай, гыццыл акусдзӕн йӕ адӕймаг. Бакусдзӕн йӕ фаг, мӕ пенсийыл ацӕудзӕни. Афтӕ мӕм мӕ хуыздӕр кӕсы. Марат, фаг, зӕгъгӕ, адӕймаг куы фӕзӕгъы, уӕд уыцы фаг алы хатт фылдӕрӕй-фылдӕр фӕкӕны. Кӕм и уыцы фаг, кӕд, кӕд ӕрхӕццӕ уыдзӕни? Ахӕм цыбыр рӕстӕгмӕ фаг бакусӕн и? Цыбыр рӕстӕгмӕ нӕ, мӕ ных дарын 10 азыл бакусынмӕ у. Мӕ кӕд рауайа, кӕд хорз кусон, дзӕбӕх специалистмӕ кӕд рауайа, уӕд мӕнӕ 10 азмӕ бакусын хӕдзары фаг, мӕ дарддӕр та исты амал кӕндзынӕн. Йӕ хъуыдытӕ бӕлвырд сты. Йӕ мыздӕй мӕ бафӕрс. Ӕртӕккӕй бафӕрсдзынӕн, кӕд уымӕн дзурӕн и, уӕд. Фӕлӕ, Олег, Марат фӕнд кӕны хӕдзары фаг бакусын. Дӕуӕн та цы сты дӕ фӕндтӕ? Мӕ дӕсниад фыццагдӕр мӕхицӕн тынг цӕуы, уымӕн ӕмӕ рагацау ӕз уыдтӕн цӕттӕ, мӕ зонгӕтӕ иууылдӕр уырдыгӕй сты уыцы специальностӕй ӕмӕ ӕз дӕр цӕттӕ уыдтӕн. Тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, уыцы аз уыдтӕн ДДК-йы амал строителон компанийы. Ӕмӕ тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, цы мыздӕй, цы бынатӕй, цы хицӕуттӕй. Уый тыххӕй мӕ мӕхи дӕр студент, цалдӕр студенты сӕргълӕууӕгӕй сӕвӕрдтой ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди сӕргълӕууӕгы куыст кӕнын. Ӕмӕ уый тыххӕй. Бонахаст та Ямалы. А? Ямалы бонахаст та. Уымӕн ис фӕлӕууӕн уӕддӕр адӕймаг бонӕй-бонмӕ, рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ уӕддӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Цӕмӕ рцыди, уый хъуамӕ ӕмбара, нӕ? Цӕмӕ рцыди, уый ӕмбара. Лӕппутӕ, мӕнӕ уӕ разамонӕг афтӕ зӕгъы, куысты мыздӕй, дам, бафӕрсон, зӕгъгӕ, фӕлӕ комкоммӕ нӕ фӕрсын. Ӕндӕр хуызы уӕ бафӕрсдзынӕн. 100 000-ӕй фылдӕр у ӕви къаддӕр? Фылдӕр. Фылдӕр. 150 000-ӕй фылдӕр ӕви къаддӕр? Фылдӕр. Фылдӕр. 200 000-ӕй фылдӕр ӕви къаддӕр? Ага, бамбӕрстам. Бамбӕрстам ӕй уӕдӕ. Алкӕцы ран дӕр афтӕ нӕу. Кӕм цы цас фидынц, уый та ныртӕккӕ мах сбӕрӕг кӕндзыстӕм нӕ графикӕйы фӕрцы ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нын ӕй режиссертӕ равдисой. Уӕрӕсейы Федерацийы студентон кусӕг къордты уӕнгты мызд уыдзысты 2024 азы бӕрӕггӕнӕнтӕ. Фароны бӕрӕггӕнӕнтӕ нырма нӕма бахыгътой. Уӕ хорзӕхӕй равдисут ма нын ӕй. Мӕнӕ ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ. Кусджыты процент ӕртӕйӕ чысыл фылдӕр. Уыдон сты кӕсагахсджытӕ, поезды машинистты, ӕххуысгӕнджытӕ, аразджытӕ, сӕрмагонд къордты кусджытӕ. Сӕ куысты мызд бӕрӕг дары уӕртӕ ахӕм нымӕцты цур 142 000 сомы. Дарддӕр уӕзӕгтӕласӕг шофыртӕ, вахтӕйы бындурыл кусджытӕ, ӕфсад ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады кусджытӕ, круизты лӕггадгӕнджытӕ, дроны оператортӕ дӕр ма дзы и. Уыдон сты 6%, сӕ мызд хӕццӕ кӕны 140 000 соммӕ. Кӕстӕр медицинон кусджытӕ, хъомылгӕнджытӕ, дзӕбӕхгӕнӕн лагерьты кусджытӕ, уыдон къаддӕр исынц, иннӕтӕ 30 мингай сомтӕ. Стӕй ма дзы дыууын иу процентмӕ ӕрдӕгмӕ ввахс. 69 процентӕй чысыл фылдӕр та сты иннӕ дӕсныйӕдтӕ, ӕмӕ уыдон исынц 30 000 сомы онг. Олег, ацы нымӕцтӕ кӕд дыууын цыппӕрӕм азы нымӕцтӕ сты, уӕд ма сыл ӕвӕццӕгӕн бафтыдаид. Ну, махӕн нӕ республикӕйы куы райсӕм, уӕд махӕн хӕххон металлургон институт чи у, уымӕн ис партнертӕ. Мӕ иу корпорация Норильский никель. Мӕ тынг хъӕзныг организаци у. Мӕ сӕ бон сӕ дӕр уымӕй ныххуыс кӕнын чи институтӕн дӕр, ӕмӕ кӕстӕртӕн дӕр. Ӕмӕ сын сӕ асы дурдӕм сӕ хӕринаг иу дӕр уыдон фидынц. Мӕ сын фидынц хорз мыздтӕ. Иннӕ рӕтты ахӕм мыздтӕ нӕй. Уым гыццыл къаддӕр и. Мӕ мӕнӕ еттӕ чи сты, мӕнӕ лагерты кусджытӕ чи сты, мӕ мӕнӕ медицинон кусджытӕ, уыдон сӕгӕйдӕр сӕ мызд уыйбӕрц нӕу. Фӕлӕ ам иу хабар и, хорз хабар. Ацы куыстытӕ иуылдӕр сты профильнытӕ. Ирӕн дохтыр чи у, уый дохтыры куыст кӕны. Ома йӕ фӕлтӕрддзинад дӕр О, йӕ фӕлтӕрддзинад, о. Мӕ мӕнӕ теоретикон ӕгъдауӕй сын сахуыр кӕныс, уыцы хабӕрттӕ уыдон у фенч сӕхи къухӕй ӕмӕ райсынч ног специальность, у рабочий специальность. Ӕмӕ уыцы хабар тынг пайда у, уымӕн ӕмӕ цӕмӕй райса хуымӕтӕджы специальность, уый тыххӕй ӕмбавидӕй бирӕ. Ну, 100 000 онг уый мадон та лӕвар исынц уже удостоверение. Мӕстӕй куыстмӕ куы рсӕвынц кусынмӕ, уӕд уже йӕ разряд уӕлдӕр у. Ахуыр федта куыст. Стӕй ма нӕ чи у, адонӕн куыст чи дӕтт, радджены ахуыры фӕстӕ, уый сӕм кӕсы, уый фыссы, йӕхи куыд равдыста, йӕ знанитӕ куыд сты. Ӕмӕ йын уже амӕн ӕнцондӕр у йӕ бынат ссарын. Стӕй ӕрдз чи у, климат чи у дӕр ӕндӕрхуызон у. Мӕ адон уыдӕттӕ уынынц, мӕ сӕ фылдӕрӕн сӕ зӕрдӕмӕ фӕсайы ма сӕм уырдӕм кусынмӕ. Ерын Норильск ӕрмӕст махӕй 3 минӕй фылдӕр кусджытӕ. О, Ирыстонӕй. Мӕ нын ӕхсызгон у, мӕ мӕнӕ ацы отрядты чи куыста, уыдонӕй иу операционный директор Дзансолты Игорь. Уый у дыккаг лӕг Заполярный филиалы. Хъазымӕзты лӕппу Комсомольский рудникы хицау Руслан, Скалисты рудник Къесаты лӕппу, бирӕ ма зын чидӕртӕ ӕмӕ нӕ фӕсивӕд чи сты, уыдон тынг хорз ӕвдисынц уым сӕхи. Ӕрмӕст Норильск нӕ, фӕлӕ Хабаровскы дӕр, Магадан дӕр, Горевскы дӕр, Кольский полуостровы дӕр. Ӕмӕ сӕ пайда бирӕ Ирыстонӕн. Уымӕ иу хабар дӕр ам Ирыстон нӕй, хайад кӕм нӕ райсой. Нӕ хорз хъуыддаг дӕр нӕ фарсмӕ сты, мӕ зиан дӕр нӕ фарсмӕ сты. Хуыцау нӕ бахизӕд уыдӕттӕй. Ӕмӕ у тынг хорз хабарӕй. Мӕ сӕ куыст, сӕ практикон хабӕрттӕ райдайын сӕ строительный аразӕн отрядтӕй. Ӕмӕ у тынг пайда. Ерын адонӕй, ну, чи мӕнӕ Дайциты лӕппуйы ну, фсӕрмы кӕны, фӕлӕ ай уже афтӕ фӕрсын сфедтай уым хорзӕй. Мӕ дам аивтон мӕ хъуыдытӕ, мӕ сӕрды плантӕ уже хабӕртты фӕстӕ. Марат, ӕмӕ йын йӕ хъуыдытӕ ды цӕмӕ дзурыс, кӕд ӕмӕ нын ахӕм фадатимӕ йӕхимӕ байхъусын. Дӕ хорзӕхӕй, Марат, куыд аивтай, цы аивтай? Уырдӕм куы ацыдтӕн, уӕд федтон, куыст цы у, куыд кусын хъӕуы. Ну, честно зӕгъон, что мӕнӕ зӕгъӕм, мӕнӕ ам Ирыстоны кусын, нӕ? Уым зындӕр у кусын, уымӕн ӕмӕ дзы постоянно дӕр мӕнӕн дымгӕ нӕ, мӕнӕн мӕ хъус дӕр исгӕ фӕкӕнынц, дымгӕ куы райдайа, ну, воспаляться кӕнынц, ёмӕ мӕнӕн проблем нӕ уыди. Мӕ постоянно дӕр цыдтӕн худы. Нӕ уый та афтӕ йӕ зӕгъон, мӕнӕ цыдӕр невозможный куыст у, ахӕм афтӕ дӕр мӕ бон нӕу зӕгъын. Мӕнмӕ зӕгъынӕй, во-первых, цы хца дӕр фылдӕр и, ӕрбакуыстай нӕ, ам куы кусон, ёс иу куысты, ну там очень большая разница. Мӕ уымӕ гӕсгӕ мӕ хъуыдытӕ гыццыл уыцырдӕм. Олег, ма ныртӕккӕ фӕсивӕдӕн иуӕй хатт сӕ цӕстмӕ куы бадарынц, зивӕггӕнаг сты, зӕгъгӕ. Зивӕггӕнаг не сты. Ирина молодежь. Се ппӕт нӕ, Се ппӕт бирӕтӕй фӕзӕгъынц. Уӕддӕр ахӕм куысты фӕндагыл чи ацыди, уый хъуамӕ уа цӕттӕ. Ахӕм ӕнцон куыст дӕр нӕу. Уыцы бынат. Ӕмӕ бафӕразын хъӕуы. Ахӕм зын дӕр нӕу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ уӕддӕр ис дзы, цӕмӕн хъӕуы фӕразын, уый. Ӕрдз дӕр ӕндӕр хуызӕн у, ӕхцатӕ дӕр хуыздӕр сты, уый тыххӕн дӕр ис бафӕразын. Уымӕн иууылдӕр бафӕразиккой. Уымӕй раст стут. Уый тыххӕн дӕр. Афтӕ алцӕмӕн дӕр ис бафӕразын. Адӕймаг куы бафӕнда, уӕд. Адӕймаг куы фӕнда, уӕд Ома, адӕймаг дзы цӕмӕ тырна, уый ис. Раст у бамбӕрстон. Олег, ахӕм хабӕрттӕ цӕуынц суанг Ортӕ Советон Цӕдисы дугӕй дӕр. Ӕмӕ уым дӕр-иу уыди ахӕм кусӕг къордтӕ, зӕгъӕм, студенттӕй арӕзт ортӕ куы рхъуыды кӕнӕм, зӕгъӕм, дард хурыскӕсӕн, уӕд уым ӕфсӕнвӕндагӕй ӕмӕ арӕзтадӕй цы нӕ ран уыдысты, иу ахӕм куы нал баззад. Цы дзы рахастам уырдыгӕй? абон нын пайда чи у, уыцы дугмӕ? Уым ирон ныхас советон хицауады здӕйттӕр мӕнӕ сӕ ударный стройкӕтӕ хуыдтой. Алкӕцы ран дӕр хъуысти. Стӕй мӕ фарст гыццыл фӕбӕлвырд кӕндзынӕн, Олег. Иу чысыл ын идейон ахаст уыди, ома ныртӕккӕ мӕ нӕ хъусӕм фӕсивӕдмӕ, уыдон ӕхцайы кой дӕр кӕнынц, ӕргомӕй йӕ дзурынц, фӕлӕ уӕд Советон Цӕдисы та мӕнӕ идея, зӕгъгӕ, ӕмӕ размӕ. Махӕн нӕ идея чи уыди советон хицауады, уый адӕмы идея уыди. Ӕмӕ мах цыдыстӕм ахӕм ныхӕстимӕ, Высоцкий ныхӕстимӕ. А мы едем, мы едем за туманом и за свежим запахом тайги. Ирын ну, хъаста нӕ кӕнын хорз кӕстӕртӕн не. Уыдонӕн та туманы бӕсты рубль у. Рубль. Мӕ у, мӕ дисӕй нӕ мӕлын. Уымӕн мӕм уарзтам иу строй. Ам та капиталистический строй кӕнӕм. Ӕмӕ уӕддӕр кӕстӕртӕ чи сты, уыдонӕн барынц. Барынцӕй. Уый махӕн тынг ӕхсызгон у. Уымӕн ӕмӕ ам ӕххуыс кӕнӕм. Ерын чи ссӕуын байдайа, абон сын загътон. Мӕ дам нар искӕй куы ссӕуӕм, уӕд дам мӕнӕ бирӕ кӕстӕртӕ кӕм и, Заманхъулы, уыдонмӕ дам фӕкӕсдзыстӕм. Нӕ лӕууынц, хса сало под одеялом в одиночку не едят. Ну, хсайы хабар та махмӕ фӕстаг бынаты уыди. Мӕ дӕр ӕппӕлджысты. Мӕнӕ зӕгъджысты, что нартхор йӕ фолк нӕртымбыл кӕнат, уӕд ыл уӕ хистӕртӕ фӕфыдӕбон кодтой. Мӕ мӕм куыд кӕсы? Мӕ давай мӕ аст сахат кусут, мӕ ноджы цыппар сахат бакусут, цӕмӕй ма фесӕфа. Ӕмӕ йын грамотӕ радтой. Мӕ иу мардыстӕм грамотӕ. Раппӕлдысты нӕ, мӕ йын ӕхсызгон уыди. Ӕмӕ иу гӕххӕтт райстам, ӕмӕ йӕ ӕхсатӕ фӕрсгӕ нӕ бакодтой нӕ ныййарджытӕ. Ӕвзаг гӕххӕтт-иу куы федтой ныййарджытӕ, уӕд-иу уыдонӕй ӕхсызгондӕр суыди. Ирон аивта бӕстӕ тынг зын рӕстӕг у. Фӕлӕ нӕ кӕстӕртӕ чи сты, Ирыстоны кӕстӕртӕ, уыдонӕй хуыздӕр кӕстӕртӕ дӕр нӕй. Мах сӕ нӕ хъуаджы фхӕрӕм. Хъӕуы сӕ хорз хистӕртӕ. Мӕ цы фӕндаг чи амона, мӕ цы фӕндаг чи рухс кӕна, мӕ любой хъуыддаг дӕр скӕнджысты. Ирмӕ ацы лӕппутӕ чи сты, ахӕм лӕппутӕ нӕм уыди махмӕ. Сӕхи хорз равдыстой ацы бынӕтты мидӕг Сочийы арӕзтой Ледовый дворец, уыдысты Дальний Восток, космодром Восточный, нӕ? Хорз равдыстой. Ӕмӕ хӕсты быдыры та ноджы хуыздӕр равдыстой. Мӕ зивӕгтӕ нал и. Уыдон мах нӕхи лӕппутӕ. Ӕмӕ уыдон дӕр хӕсты быдыр равдыстой фидар. Уымӕ ацы отрядтӕ чи сты, ацы къордтӕ чи сты, уым райстой дисциплинӕ дӕр. Ӕмӕ самый главный, мӕ пӕт ахсджиагдӕр та бауарзтой сӕ райгуырӕн бӕстӕй ноджы тыхджындӕр. Ӕдзух хицӕнӕй сӕ рынчын, мадджынӕй, фыдджынӕй, хиуым дын нӕй. Ӕмӕ де гъдау, дӕ ныфс, дӕ, дӕ къухты сты. Ӕмӕ уже адон кӕрӕдзи базонын байдайын, чи чи сӕ уый. Лӕгдзинад кӕмӕ уый дӕр зӕрдӕмӕ магуса чи уый дӕр. Стӕй афтӕ дӕр фӕзӕгъынц Олег ӕмӕ дард ран алы адӕймаг дӕр йӕ удыхъӕды миниуджытӕ иууылдӕр рабӕрӕг кӕны. Афтӕ нӕу? Ирон азы кӕстӕртӕ чи сты, уыдон ахуыры рӕстӕджы афтӕ нӕ зонынц кӕрӕдзи уым дыууӕ истӕмӕй ӕмӕ сӕхи кӕй равдисынц, уый. Мӕ же кусын зын у. Мӕ сын кусын зын та сӕмӕ уый зонынц. Мах скъолайӕ кодтой уже кусынмӕ. Рувынмӕ нӕ кодтой. Стӕй нӕ кусын кодтой хӕдзар дӕр, бирӕ рӕтты дӕр. Бирӕ нӕм ахӕмтӕ ӕрмӕст ГМИ, ӕрмӕст дӕр рӕтты нӕ, фӕлӕ нӕхъӕн республикӕ ахӕмтӕ картоф садзгӕ никуы федта. Автобусыл, троллейбусыл никуы цыди. Барысӕй, ме хъавгӕ та бирӕ кӕны. Ӕмӕ куы аивиккам уыцы хабар дӕр скъолаты, нӕ, хуыйнынц то трудовые отряды старшеклассников. Мӕ уыдӕттӕ нӕ хъӕуы фӕстӕмӕ раздахын, цӕмӕй змӕлой. Фӕлӕ адон Сыбыры уӕрдыдж азы кӕстӕртыл. Фӕлӕ махмӕ та ис ахӕм бизнесментӕ ӕмӕ хъуыды кӕнай, куыстмӕ куы райсон, уӕд хабӕрттӕ дӕр фехалджени. Ахӕм моменттӕ дӕр ис. Лӕппутӕ, бахатыр кӕнут, кӕцон стут, уӕвгӕ? Дзӕуджыхъӕуккӕгтӕ стут ӕви? На, ӕз хъӕдгӕронӕй Олег Елхоттӕй. Олег Елхоттӕй. Картоф садзгӕ федтат? Федтам. Уӕхӕдӕг дӕр сагътат? Сагътам. Олег, уыдонӕн уымӕй тас нӕу. Кӕсыс? Фӕлӕ цӕй тыххӕй дӕ мӕ зӕрды ис афӕрсын, Олег. Куыд равзарынц ахӕм куыстуӕттӕ? мӕнӕ сӕм цӕуын хъӕуы, зӕгъгӕ, уый цавӕрдӕр домӕн у, мӕнӕ ардӕм ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уырдӕм, ӕви фӕсивӕдӕн сӕхи кӕдӕм фӕнды, уымӕ дӕр фӕкӕсут? Адонӕн алкӕмӕн дӕр йӕхи чизы горняк у, чизы электромеханик у, дӕсныйады не алкӕмӕн дӕр. Ӕмӕ уыцы дӕсныйады фӕдыл махӕн ис партнертӕ. Хӕххон хӕдзарадон институтӕн дӕр, мединститутӕн дӕр, СОГУ-йӕн дӕр. Ӕмӕ уыдон кусынц махимӕ. Ме уже хорзӕй ӕви уымӕ кусынмӕ чи хъавы молодой специалист райсынмӕ, уый фӕнды фена хъуыддаджы мидӕг. Мӕ сӕ фӕхоныс сӕхимӕ. Мӕ иу пӕты ахсджиагдӕр. Стӕй та дарддӕр уый дӕр бафӕрсдзысты, тыххӕй ничи ӕрвитджын уый дӕр, уый дӕр бафӕрсдзысты. Мӕ махӕн нӕ хӕс у, мал мӕгуыр адӕмы сывӕллӕтты арвитӕм уырдӕм. Мӕгуыр адӕм, барысӕй бирӕ бинонтӕ кӕм и, сӕ доходтӕ гыццыл кӕмӕн сты. Стӕй мӕнӕ хӕсты быдыр чи, уыдон хиуӕттӕ, уыдон къабӕзтӕн, уыдонӕн. Ӕмӕ уый фӕстӕ та сӕ ахуыр. Хорз ахуыр кӕныс, хорз нысӕнттӕ дын и, гъдау дӕм и, уӕд фыццаджыдӕр дӕм предлагат кӕнӕм. Мӕнӕн нӕуи та бирӕ и, кӕй фӕнды уыдон. Бирӕ. Фӕлӕ алыхуызон не сты. Иу рӕтты интернами колледжтӕ дӕр. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй иу дӕр сызмӕлой. Ис нӕм проекттӕ, Мӕскуыйӕ сӕ истам. Мӕскуы махмӕ тынг хорз относится кӕны советтон рӕстӕг Ерынмӕ. Центральный штаб чи сты, уыдонӕй Ирыстонӕй адджындӕр вӕччӕн нӕй бынат. Нӕ хицау чи у, Сергей Иванович чи у, уый дӕр азхабӕрттӕ тынг поддерживать кӕны. Нӕ ректор чи у, Дзамбулат Камбулов, уымӕн дӕр тынг ӕхсызгон сты азхабӕрттӕ, уый дӕр ус хабӕртты уыди. Ӕмӕ-иу мах афтӕ фӕзырдтам, мах-иу малдойтӕ куыд стӕм, уыдон сахъхъӕн. Уӕд-иу дзырдтам, кӕд ӕфсады нӕ уыдтӕ, мӕнӕ скъордты нӕ уыдтӕ, уӕд дын йӕ чызгы ничи ратджыни. Уый бӕрц уыдысты скъордтӕ. Республикӕ уыди 15 минӕй фылдӕр. Ам дӕр куыстой республикӕимӕ, республикӕйы фӕлтӕрты дӕр. Ӕмӕ ерын та афтӕ нал у. Фӕлӕ хъуамӕ ӕрсӕм уыцы рӕстӕгмӕ. Уӕрӕсе тынг бирӕ бынӕттӕ и. Бирӕ адӕм фӕсух стӕм. Мӕ хъӕу уырдӕм сӕттӕ кӕнын адӕм, мӕ сӕ рвитӕм. Фӕсивӕд, иу хъуыддагӕй ма мӕ фӕнды бафӕрсын, рӕстӕг нын тынг бирӕ нал и, фӕлӕ зӕгъут ма, сымах уым стут, мӕнӕ куыд загъта разамонӕг, ӕнӕ ныййарджытӕй. Уыдон цы цӕстӕй ракастысты, куы сфӕнд кодтат уырдӕм ацӕуын, уӕд, уӕд уый дзуапп дӕр мӕ фӕнды фехъусын. Уӕддӕр хистӕртӕ, мӕнӕ мӕнӕ мӕ бинонтӕ тынг ӕхсызгон уыдысты, афтӕ мын кӕй балӕвар кодтой уырдӕм ацӕуынмӕ. Фыццаджыдӕр уый тыххӕн, ӕмӕ сӕ сӕр бӕрзӕндты хӕссынц, уӕддӕр ахӕм мызд дӕр ӕрхӕссынмӕ цалдӕр мӕймӕ бирӕ адӕм иу азмӕ дӕр уыйас нӕ бакусынц. Ӕмӕ уӕддӕр студентӕй уӕвгӕ, уый тынг стыр хъуыддаг у. Марат? Мӕн та, наоборот, мӕ мад загъта, лӕу, дам, нӕ дам мӕ фӕнды, цӕмӕй дам ацӕуай ӕмӕ ӕз ын загътон, зӕгъын, фенон цард куыд у, уый, Хуыцау куыд кусгӕ сты. Ма ацыдтӕн, мӕ бавдыстон, кӕд хорз бавдыстон, уӕд мӕ ӕрцагурдзысты. Ныр та цы зӕгъы дӕ мад? Ныр дӕр мӕ нӕ уадзы, фӕлӕ Мӕнӕ диссаг. Мӕхи фӕнды. Ауадзут ма, кӕд ӕй кусын фӕнды, уӕд ӕй ауадзут, цӕмӕй уромут. Ӕмӕ мӕнӕ производство, технологитӕ, уӕ зондзинӕдтӕ, уыдонӕн значение нӕ уыди хабӕртты мидӕг. Куыннӕ уыди значение? Мадой кой сӕ кӕн. Ӕз Высоцкий ныхӕстӕ ӕмӕ дарддӕр дзурут рубль, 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 рубль. Уый, уый ныртӕккӕйы фӕсивӕдӕн уый, уый сӕ цӕстмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дарын нӕ хъӕуы, Олег, уымӕн мӕ цард йӕхӕдӕг ахӕм сси, ӕмӕ дӕ фӕнда, нӕ фӕнда, уӕддӕр уыцы куыд, куыд загътай, рубль куы нӕ уа дӕ дзыппы, уӕд размӕ къахдзӕф нӕ акӕндзӕн. Ӕмӕ сыл уымӕй дӕр худӕн нӕй. Фӕлӕ ӕз кӕй уынын, уыдон мӕнмӕ гӕсгӕ зӕрдӕхсаинаг не сты. Ӕмӕ ма нын ис иу чысыл, хӕрзчысыл рӕстӕг, ӕмӕ мӕ фӕнды Олег дӕуӕй фехъусын. Чи нӕма сфӕнд кодта, дызӕрдыг чи, нӕ, чи кӕны, уыдонӕн цавӕр ныфсы ныхӕстӕ зӕгъис, цӕмӕй уӕддӕр ацӕуой куыстмӕ? Цыбырӕй кӕд гӕнӕн и, уӕд? Мах Салымбадон асанч Мысалмӕ рыздӕхынч, уӕд махӕн фынӕй нӕй. Мӕ Хуыцау мӕ Уастырджимӕ фӕкувын байдайӕм, йе стыр Хуыцау, йе Уастырджи, нӕ кӕстӕрты нын бахъахъхъӕ, ӕмӕ цалдӕймаг ӕлсыдысты уырдӕм, уыйбӕрцӕй фӕстӕмӕ куыд рыздӕхой. Ӕмӕ уый у тынг хорз хабар. Уымӕ абон тынг зынӕвӕр стӕм, нӕ хъӕмбӕстӕ иуылдӕр бирӕ хабӕрттӕ сӕ ӕмӕ адоны ххуыс ныййарджытӕн, хиуӕттӕн, чи дзы рынчын у, чи дзы ус курынмӕ хъавы. ӕмӕ сын ӕххуыс кӕнынц, ахуыр куы фӕуӕд ноджы тынгдӕр. Мӕ мӕ уд сӕ нывонд, Хуыцау мӕ сын астырджы ӕххуысгӕнӕг уӕд. Стыр бузныг уын, абон кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Сымахӕн дӕр фӕсивӕд уе ппӕтӕн уӕ фӕндтӕ уӕ къухы бафтӕнт, уый уын зӕрдӕ зӕгъы. Бузныг уын. Нӕ равдысты ацы хайӕн та кӕрон скӕндзыстӕм ахӕм хъусынгӕнинагӕй. Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ фӕнд кӕнынц, сабитӕ кӕмӕн ис, уыцы нӕлгоймӕгты бартӕ бахъахъхъӕнын. Бӕлвырддӕрӕй дзургӕйӕ, куыстуӕтты разамонджытӕн фадат нӕ уыдзӕн ахӕм адӕймӕгты сӕ фӕллойадон бынӕттӕй фӕхауӕццаг кӕнынӕн. Ног домӕнтӕ кӕд ныффидар уой, кӕд ныффидар уой, уӕд сӕ бахӕсдзысты фӕллойадон кодексмӕ. Фӕлӕ зӕрдыл дарын хъӕуы уый, ӕмӕ ахӕм нӕлгоймагӕн йӕ бинойнаг ӕнӕмӕнг хъуамӕ уа декреты, сывӕллоныл та ӕртӕ азӕй фылдӕр хъуамӕ ма цӕуа. Уыцы уавӕрты ӕрыгон нӕлгоймаг арӕх вӕййы, бинонтӕ кӕй руаджы цӕрынц, иунӕг ахӕм адӕймаг, ӕмӕ сӕ депутатты хъуыдымӕ гӕсгӕ къуырцдзӕвӕнмӕ тӕрын раст нӕ уыдзӕн. Закъоны проектыл кӕд Паддзахадон Думӕйы схъӕлӕс кӕной, уӕд йӕ тыхы бацӕудзӕн цыбыр рӕстӕгмӕ. Цыбыр рӕстӕгмӕ бахъӕудзӕн рекламӕйӕн рауӕлдай кӕнын, йӕ фӕстӕ та нӕ ныхасы сӕр уыдзӕн Фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад ӕмӕ йӕ куыд равдисӕн ис, уый. Цы зӕгъинаг стӕм, уымӕ банхъӕлмӕ кӕсут. Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ равдыст ӕмӕ мын режиссертӕ куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй не рфарсты хатдзӕгтӕ дӕр цӕттӕ сты. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзынӕн, программӕйы райдиан телефоны тыххӕй кӕй дзырдтам. Нӕ царды ахӕм ахсджиаг хай сси, ӕмӕ адӕймагӕн йӕ буарыл ныхӕст цыма у, афтӕ йын фӕкӕсы. Фӕндыд нӕ базонын, адӕмы хъуыдымӕ гӕсгӕ иннӕ гаджетты хсӕн телефонӕн цы бынат ис, уый. Ӕмӕ курын режиссертӕй, цӕмӕй нын не рфарсты хатдзӕгтӕ экраныл равдисой. О хорзӕхӕй, режиссертӕ! Ага. Иу ныхасӕй, хъусӕнт, ахӕм фарст радтам, цавӕр гаджет хӕдзары ферох кӕнынӕй тӕрсут ӕппӕты тынгдӕр, ӕмӕ дзы ахӕм дзуаппытӕ райстам. Хъусӕнтӕ, наушниктӕ кӕй хонынц уырыссагау, уыдон 4% ноутбук ферох кӕнынӕй иу дӕр нӕ тӕрсы, фӕлӕ телефон 89% бацахста. Тынгдӕр уымӕй тӕрсынц смарт-сахат 3%, гаджеттӕ кӕмӕ нӕй, уыдон та сты 4%. Гаджетты дугӕй ивгъуыдмӕ бакӕсӕм ныр та. Фӕндзай фараст азы размӕ кавказаг чызджы райстой уацары ӕмӕ уымӕн ӕвдисӕн фесты ӕгас Советон Цӕдисы цӕрджытӕ. 1960 азы ӕртыккӕгӕм апрелы кинотеатрты фӕзынд комеди «Кавказская пленница». Кӕддӕр зӕгъынц, Леонид Гайдайы цӕст ӕрхӕцыд газеты фыст чысыл ӕрмӕгыл, иу лӕппу йӕ уарзоны куыд аскъӕфта, уый тыххӕй. Режиссеры уый афтӕ сразӕнгард кодта ӕмӕ йӕ бафӕндыд ӕнӕхъӕн киноныв сисын. Цалдӕр мӕймӕ сценарий фыст ӕрцыд, ӕмӕ дын мӕнӕ диссаг. Мосфильмы разамындӕй банымадта зианхӕссӕгыл. Фӕтарстысты лӕппутӕн уый сырвӕрӕг куы фӕуа, зӕгъгӕ, чызджыты скъӕфынӕй. Куыддӕртӕй уӕддӕр сценарий ныффидар кодтой ӕмӕ та мӕнӕ ног замана сӕйраг роль чи ахъазыдаид, уый нардтой. Сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕн сӕ ныфс куы асаст, уӕд чидӕр Наталья Варлейы ӕрхъуыды кодта. Ӕмӕ абон ӕндӕр актрисӕимӕ «Кавказская пленница»-йы кадртӕ цӕстытыл уайгӕ дӕр нӕ кӕниккой. Киноныв куы сцӕттӕ, уӕд ӕм фыццаг бакастысты цензортӕ. Иу дӕр, дам, дзы нӕ бахудт. Фӕлӕ йӕ Брежневӕн куы равдыстой ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ куы фӕцыд, уӕд знӕт аргъгӕнджыты зӕрдӕтӕ дӕр ӕрфӕлмӕн сты. Суд идет! Да здравствует наш суд! Самый гуманный суд в мире! Абарынӕн ахӕм нымӕцтӕ. 1967 азы кинонывмӕ бакастысты 76 милуан адӕймаджы. Афӕдзы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ иннӕты хсӕн уый уыд фыццаг бынат. Уӕдӕ йӕ не ппӕт дӕр зонӕм, кӕд ӕй февдисынц, уый. Алы афӕдзы райдиан дӕр вӕййы экрантыл. Йӕ хъайтартӕ цы ныхӕстӕ кодтой, уыдон та уал азы фӕстӕ дӕр нырма базырджын сты. Ӕрмӕст шляпу сними та сӕ аргъ у. Он говорит, Шляпу сними. Что? Шляпу сними. Ныр та ӕндӕр кинонывы тыххӕй профессионалон режиссертӕ, продюсертӕ ӕмӕ актертӕ йыл нӕ бакуыстой, мыййаг, фӕлӕ йыл йӕ тыхтӕ чи хардз кодта, уыдон ӕмӕ бӕрнон цӕстӕй нӕ ракастысты. Уымӕн ӕмӕ ахӕм хуызы ӕрхъуыды кодтой сӕ фыдыуӕзӕг, сӕ цардуалдзӕг ӕмӕ сӕ мысинӕгтӕ. Уыдон иууылдӕр адӕймаджы зӕрдӕйы баззайынц цӕргӕ-цӕрӕнбонтӕм ӕмӕ свӕййынц йӕ ивгъуыды фидар бындур. Дзырдӕн зӕгъӕм, киноныв исын агъоммӕ сӕ фыдыуӕзӕджы фӕстаг хатт уыдысты 34 азы раздӕр. Уый сын се нкъарӕнтыл ноджы фылдӕр бафтыдта. Уӕвгӕ, ӕз ам цасфӕнды куы дзурон, уӕддӕр кино кинонывы автормӕ байхъусын хуыздӕр уыдзӕн. Немӕ комкоммӕ бастдзинады фӕрцы аныхас кӕнынмӕ цӕттӕ у Мӕргъиты Тамарӕ. У Самарайы цӕрӕг ирон адӕмы ӕхсӕнады уӕнг, ахуыргӕнӕг. Киноныв дӕр йӕ хъӕппӕрисӕй райгуырд. Тамара, дӕ изӕр хорз, хъусыс нӕ? Хъусын уӕ уе зӕртӕ хорз. Тынг хорз кӕй нӕ хъусыс, уый тынг ӕхсызгон нын у дӕ уынд ӕмӕ ацы рӕстӕг махӕн кӕй рауӕлдай кодтай, уый. Ӕмӕ ма мын зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, цы зӕгъинаг уыдтӕ дӕ кинонывӕй? Мӕ кинонывӕй цы зӕгъинаг уыдтӕн? Ну, куыд ӕппӕт гудзаретком адӕм, афтӕ ӕз дӕр мӕ хъуыдыты, мӕ фынты дӕр вӕййын алыхатт дӕр Гудзареты. Ӕмӕ ацал сыхӕгтимӕ бӕллиц ӕмӕ фондз чызгӕй мах схаудтам Гудзаретмӕ. Нӕ фыдуӕзӕгыл сымбӕлдыстӕм, ӕмӕ нӕ зӕрдӕйы уыйас ӕнкъарӕнтӕ райгуырдис, уыйас ӕнкъарӕнтӕ. Цин кодтам алы бӕласыл, алы къалиуыл, алы хӕдзары быныл. Мӕ тынг хорз цымыдисон ӕрмӕг ӕртымбыл кодтам, мӕхиад нӕ сӕры сывзӕрдис ахӕм хъуыды, цӕмӕй рауадзӕм киноныв. Ӕмӕ равзӕрди нӕ хъуыди. Мӕнӕ хай зӕгъын фӕндыди, цӕмӕй нӕ фӕстагӕттӕм баззайа зӕрдыл дарынӕн. Ӕндӕр ницы. Тамара, куыд нысан кодтай, афтӕ ӕнцонӕй йыл куыстай, ӕви цавӕрдӕр зындзинӕдтӕ уыди дӕ размӕ? Ну, ӕнцон нӕ уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кусын, фӕлӕ афтӕ дӕр нӕ зӕгъдзынӕн. Тынг зӕрдиагӕй йыл куыстон мӕ мын тынг зын дӕр нӕ уыди йӕ, йӕ бакусын. Зындзинӕдтӕ ӕрмӕстдӕр уыдис зӕронд нывтӕ ӕмбырд кӕнын, уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иуыл нал ӕрхӕццӕ сты, Гудзаретӕй цы тухӕнты рӕстӕджыты, уыдон дӕр ма куыд ӕрхӕццӕ сты, уый дӕр диссаг у. Ӕмӕ уыдысты тынг зӕрондмӕ сӕ цӕмӕй бодзӕбӕхтӕ кодтой, уый тыххӕй хъуыди бирӕ тыхтӕ. Ӕндӕр ницы зындзинӕдтӕ. Тамара, кӕд ӕй раст ӕмбарын, уӕд ныртӕккӕ уым цӕрӕг нал баззад, нӕ? Нал баззад. Ничиуал ӕппындӕр. Нал. Дӕ хорзӕхӕй, кӕимӕ куыстай, уыдоны тыххӕй дӕр иу цалдӕр ныхасы куы зӕгъис, уымӕн ӕмӕ нӕ нын ӕй ныххатыр кӕндзысты, мыййаг, уӕд та. Мӕнӕн тынг феххуыс и ме фсымӕр Мӕргъиты Володяйӕн ис чиныг. Нӕ фыдыфырт Мӕргъиты Ибакъум ис авд фӕлтӕры. Ӕмӕ райдианы Гудзареткомы тыххӕй бирӕ ӕрмӕг. Мӕ ӕз спайда кодтон уыцы ӕрмӕгӕй ӕмӕ мын тынг ӕнцон уыдис ӕрмӕг уырдыгӕй кӕй систон. Стӕй ма мӕ хо ӕмдзӕвгӕтӕ фыссы Мӕргъиты Нази Тина ӕмӕ уый ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр Ӕмдзӕвгӕтыл ма зарджытӕ дӕр сарӕзтам. Зарджытӕ нӕ бон уыди ӕмӕ сӕ сарӕзтаиккам профессионалон ӕмӕ сӕ профессионалон цӕг зарӕггӕнӕгӕн азарын кӕнын кодтаиккам. Фӕлӕ нӕ цӕмӕндӕр нӕм хуыздӕр фӕкасти афтӕ, цӕмӕй сӕ азарӕм мӕнӕ хуымӕтӕджы нӕхимӕ-иу Гудзареты куыд цардысты, афтӕ фӕндыримӕ. Тамара бауырныдта. Тамара бауырныдта. Кӕнӕн дӕр ӕххуыс кодтой бирӕтӕ. Ага. Тамара бауырныдта, уӕхӕдӕг ӕй кӕй азардыстут, уый ӕвӕццӕгӕн ноджы хуыздӕр у, мӕнмӕ зарӕджы уд уӕд цыма фылдӕр вӕййы, афтӕ мӕм кӕсы. Ӕви рӕдийын? Махмӕ дӕр афтӕ фӕкаст. Стӕй ма иу хъуыддаг, кӕд нӕ рӕдийын, Тамара, уӕд сӕрды райдиан фӕнд кӕныс Ирыстонмӕ сӕмбӕлын? Афтӕ у? О, о, фӕнд кӕнын, фӕнд. Ӕмӕ нын дзырд ратт, уӕд бӕлвырддӕр аныхас кӕндзыстӕм уыцы хъуыддӕгтыл уый тыххӕй. Нӕмӕнгӕй, нӕмӕнгӕй. Гудзареткомы адӕмӕй дӕр чидӕртӕ ӕрбацӕудзӕнис мӕ уӕд хуыздӕр уыдзӕни аныхас кӕнын. Тынг хорз. Зӕгъ-ма, Тамара, куыд дӕм кӕсы, кӕмӕн фӕпайда ис дӕ киноныв? Куы йӕ истай, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, дӕ размӕ цыдӕр хӕстӕ ӕвӕрдтай ӕмӕ йӕ пайда цӕй мидӕг ис? Йӕ пайда уый мидӕг ис, мӕнӕ фӕстагӕттӕм баззайдзӕнис зӕрдылдарынӕн. Стӕй нӕ адӕм, нӕ гузӕреттаг адӕмӕн тынг сӕ зӕрдӕ хъӕдгом фегом кодта ацы киноныв. Куыд мын загътой, афтӕмӕй йӕм цӕссыгкалгӕ фӕкастысты ӕрмӕст сылгоймӕгтӕ нӕ, фӕлӕ нӕлгоймӕгтӕ дӕр. Фӕлӕ ӕз разы нӕ дӕн уымӕй ӕмӕ кинонывы мӕн фӕндыди саразын ӕхсызгон сюрприз ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ никӕмӕн дзырдтон ӕмӕ киноныв аразын. Ӕмӕ нӕ нӕ адзырдтон ахӕм, фылдӕр чи зоны, ахӕм адӕмтимӕ. Уымӕ гӕсгӕ мӕнӕн кинонывы райвӕрсти тынг бирӕ разагъд адӕм, Гудзареткомӕй тынг бирӕ размӕдзыд адӕм рацыди мӕ дзы кинонывмӕ бахауди 70% дӕр нӕ. Уымӕ гӕсгӕ мӕ разы хӕс вӕрын ныр, цӕмӕй йӕ фӕхъӕздыгдӕр кӕнон ӕмӕ дзы иууылдӕр бахауой, ӕмӕ цӕмӕй аккаг уа уыцы дзӕнӕттаг бынат ӕмӕ уыцы хуыцаусконд адӕмӕн, куыд аккаг сты, ахӕм киноныв дзы рацӕуа. Тамара, ӕмбарыс ӕй, мӕ дыл ног хӕс ӕрынцади уый, цӕмӕй иу адӕм иууылдӕр бахауой? О, ӕмбарын ӕмӕ ӕмӕ мӕ уыцы хъуыддӕгтӕ тынг сӕ зӕрдӕ мӕ кӕй бахъарыдис, уыцы хъуыддаг сӕ зӕрдӕ кӕй банкъуысын кодта Гудзареткомӕн, уый мӕн дӕр тынг сразӕнгард кодта ӕмӕ ноджы зӕрдиагдӕрӕй бакусдзынӕн. Гайддӕр ма. Тамара, хъусын дӕм, мӕ тынг уарзыс мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ фыдыуӕзӕг, дӕ фыдыбӕстӕ, дӕ сывӕллоны бонтӕй дӕ зӕрдыл цы лӕууыдис, стӕй де взонджы бонтӕй, уыдон. Ӕмӕ мӕ фӕнды дӕ афтӕ бафӕрсын, Куыд ӕмбарыс, зӕгъӕм, ахӕм дзырд ныртӕккӕ тынг уӕрӕх кӕмӕй пайда кӕнынц, уый патриотизм, зӕгъгӕ, уый ӕрмӕстдӕр фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад у дӕумӕ гӕсгӕ ӕви ма ноджыдӕр цыдӕртӕ? Уый фыды патриотизм, фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад, адӕмы, адӕмы хаттмӕ уарзондзинад, стӕй, зӕгъӕм, ирон адӕммӕ цы хауы, сӕ ӕгъдӕуттӕ, сӕ культурӕ алцыппӕт дӕр куы уарзай, ӕрмӕстдӕр дӕхи дӕхицӕй уӕлдӕр ӕхсӕнады куы вӕрай, ӕхсӕнады хъуыддӕгтӕ, хисӕрмагонд хъуыддӕгтӕ, ӕхсӕнады хъуыддӕгтӕ советон дуги нын куыд дзырдтой, куыд амыдтой, афтӕ. Стӕй дӕ фыды фыдыбӕстӕйы сӕрвӕлтау мӕлӕтмӕ дӕр дӕттын сӕ сӕр мӕнӕ ирон адӕм уымӕй хуыздӕр дӕнцӕг ма кӕмӕ ӕрхӕсса ирон адӕм фыдӕй-фыртмӕ абони онг афтӕ сты. Афтӕ ӕмбарын патриотизм. Уый раст у, уый цӕгдӕр раст у, фӕлӕ Хуыцау бахизӕт ахӕм хъуыддӕгтӕй. Стӕй Тамара, ныртӕккӕйы цард зынгӕ фӕзындӕр ис, зынгӕ ӕвадатдӕр фӕци нӕ, ӕмӕ кӕддӕр цы уыди, уыдонмӕ адӕймаг хатт йе ргом здахгӕ дӕр нал фӕкӕны. Уый дӕм рӕдыд кӕсы ӕви йӕ бамбарӕн ис? Уый мӕм рӕдыд нӕ кӕсы бомборӕнӕй ис, уымӕ мӕ цард тынг зын сси ӕмӕ бирӕтӕ абон куыд цӕрой, уый дӕр ууыл дӕр тынг катай кӕнынц мӕ ӕвӕццӕгӕн уымӕ гӕсгӕ раздӕры цардыл хъуыды дӕр нал кӕнынц иуӕй-иутӕ. Ӕмӕ бомборӕн ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый дӕр. Хорз. Тамара, куы нӕ дӕ бафӕрсон Самарайы ирон ӕхсӕнады хъуыддӕгтӕй, уӕд мын ӕй адӕм нӕ ныххатыр кӕндзысты. Кӕд гӕнӕн и, уӕд ма нын ӕй цыбырӕй зӕгъ, куыд стут, цӕуыл кусут? Самара, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг бирӕ адӕмыхаттытӕ ис, ӕмӕ уыдоны ӕхсӕн мах стӕм алкӕмӕй цъусдӕр бӕрцӕй. Фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц адӕмӕн сӕ бӕрц, сӕ хорз миниуджытӕн хъомыс нӕ дары, ницы хъомыс, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ махмӕ ис ахӕм тынг хорз патриоттӕ, ахӕм хистӕртӕ, ӕмӕ Самарайы ирон адӕмы ном тынг бӕрзонд сист, уыдоны фӕрцы систам. Ӕрмӕст мӕнӕ Хуыбаты лӕппу Ростики Росты фырт цы сӕрибардзинады парк сарӕзта, уый хуызӕн дунейы нӕй. Стӕй ирон ном кӕй хӕссы иу уынг Самарайы, уый дӕр махӕн кӕуылты у, нӕ сӕрбӕрзӕндты уымӕй дӕр цас хӕссӕм. Уый цӕгдӕр тынг кадджын хъуыддаг у. Цӕгӕйдӕр Тамара, хъыгагӕн, нӕ рӕстӕг фӕфӕуд кӕны, нал нын иуыйас рӕстӕг, фӕлӕ мӕм мӕ зӕрдӕ афтӕ дзуры, ӕмӕ Самара дӕр бабӕрӕг кӕндзыстӕм. Уӕ ӕхсӕнады куыст дӕр уын фендзыстӕм. Стӕй нӕм уӕхӕдӕг ардӕм куы фӕзынат, уӕд уыл тынг ӕхсызгонӕй мах дӕр сӕмбӕлдзыстӕм. Разы стут ууыл? Разы стӕм уыл тынг ӕхсызгонӕй, мах дӕр сӕмбӕлдзыстӕм уемӕ. Стыр бузныг. Мӕм Самарайы ӕппӕт ирон цӕрӕг адӕмӕй арфӕ кӕнын. Стыр бузныг. Бузныг, Тамара, ацы изӕр нын кӕй рауӕлдай кодтай. Зонӕм ӕй, сымахмӕ рӕстӕг иу чысыл раздӕр цӕуы ӕмӕ гыццыл нафонгомау у, фӕлӕ уӕддӕр стыр бузныг дӕ хъуыдытӕ нын кӕй раргом кодтай, уый тыххӕй. Бузныг. Бузныг сымахӕн дӕр. Ӕмӕ ма кӕд Кинонывтыл дзырдтам, уӕд ма нӕ фембӕлды кӕронбӕттӕны иу цымыдисаг хъусынгӕнинаг Гиннесы рекордты чиныджы ис, дунейы ӕппӕты даргъдӕр сериалы ном чи хӕссы, ахӕм сфӕлдыстадон куыст. Хуыйны «Путеводный свет». Систой йӕ Америкӕйы Иугонд Штатты, йӕ фыццаг сери та экрантыл фӕзынд «Хъусгӕ кӕнут» 1905 дыккӕгӕм азы дыууынӕм июны. Радиойы та уымӕй раздӕр 1937 азы, январы. Ӕдӕппӕтӕй йӕ серитӕ уыдысты 18 262. Цы фӕткмӕ гӕсгӕ сӕвдыстой, уый руаджы сериалмӕ адӕм кастысты Хъусгӕ та кӕнут 2009 азы сентябрмӕ. Афтӕмӕй сериал фӕцыд фӕндзай авд азы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алчи йын уӕ фарн бирӕ йӕ кӕронмӕ нӕ фӕцард, афтӕ ма алчи йӕ райдианы гуырд дӕр нӕма уыд. Уӕдӕ актерты дӕр цалмӕ цал хатты баивтой, уый уӕ цӕстытыл ауайӕд. Цыбырӕй йын йӕ мидисы кой куы кӕнӕм, уӕд та у ахӕм. Сауджын Рутлендж рудзынгыл ныууагъта цырагъ, цӕмӕй ӕхсӕвы тары ӕмӕ йӕ царды чи фӕдзӕгъӕл, уыдон рухсмӕ фӕндаг ӕнцонӕй арой. Цас ӕнцонӕй агургӕ уыд фӕндзай авд азмӕ уыцы фӕндаг, уый уын нӕ бон зӕгъын нӕу, зынаргъ ӕмбӕлттӕ, сымах фӕндӕгтӕ та ӕнцон ӕмӕ райдзаст уӕнт. Фӕлладуадзӕн бонты дуар бахостам ӕмӕ сыл-иу зӕрдиагӕй сӕмбӕлут. Ӕнӕниз ут, ӕнӕмӕнг та фембӕлдзыстӕм.